Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 26 pan 38na sungah Tonu Maria pen Pasian vantungmi Gabriel in a hopihna thu i thei hi. Hih Tonu Maria pen a siangtho, nungak siangtho hi-in ah, Joseph tawh a kiteng dinga zuthawl a kipiasa hi-in, Pasian vantungmi Gabriel va pai-in ah a hopih a, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, thupha khempeuh tawh na kidim hi, ci-in ah na hopih phot hi. Tua khit ciang Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, ci-in ah vantungmi in ah na hopih hi. Tua bangin ah Pasian ii thupha piakna, a vangliatna, Pasian ii a teeltuam ahihna teng a gen khit ciangin, nang in gai-in tapa na nei ding hi, ci-in ah gen hi. Tua banga gen ciangin ah amah in zuthawl a kipiasa hi-in, pasal a nei ding ahih manin ah lamdang sa hi. Tua ahih manin hih thu kei tungah bangci bang piang thei ding hiam, ci-in ah lamdang sa-in a dawn ciangin ah tua vantungmi mah in ah Kha Siangtho in ah nang tungah na hong sem ding hi. Pasian ii deihna pen Pasian in gel peuh leh a piang thei lo om lo hi, ci-in ah Tonu Maria kiangah upna thu na pia hi. Pasian ii vangliatna tawh a piang thei lo na om lo hi, ci-in ah Kha Siangtho a gen ciangin Tonu Maria in bang ci? Tua ahih leh na gen bangin kei tungah piang ta hen, ci-in ah kiniamkhiat takin na sang hi. Tuni-in ah hih kammal i et ciangin ah bang mu thei hi hiam? Na gen bangin kei tungah piang ta hen cih ciang i et ciangin a baih ding tawh kibang hi. Ahi zongin ah tu laitak nungak khat pasal nei lopi-in ta nei ding ci leh a sang ngam ding hiam? Ahih kei leh pasal nei ding a kiciamsa khat a pasal tawh hi loin ta nei ding kici leh tua pen baihtakin a sang ngam ding hiam? Hih pen haksa mahmah ding hi. Ahi zongin Tonu Maria ii upna en lehang, a pasal ding Joseph sangin ah Pasian ii kammal thupisak zaw a, Pasian ii kammal nambat khatin koih ahih manin, Pasian um ahih manin, Topa aw, kei na nga hing, na silanu hing, na gen bangin kei tungah piang ta hen, ci-in ah amah in Pasian kammal na letkhan hi. Tonu Maria i etteh theih dingin ah tuni-in ah Joseph tawh kingai mahmah hi. Zuthawl a kipia khin hi. Ahi zongin Pasian thu tawh a ngaihsut ciangin hih pen leitung thu kiten nading hi a, vantungmi a hopihna pen Pasian thu ahih manin Pasian thu nambat khatin na koih hi cih etteh huai mahmah hi. Tuni-in ah eite zong thu i khensat ding ciang, i zuih ding ciangin leitung thu le Pasian thu nam nih hong tonkhawm thei ding a, ahi zongin Pasian thu hang tawh leitung thu pen i pelh zawh ding a thupi hi. Mary in ah Joseph tawh a kiteng kei phial zongin phamawhsa nawn lo a, Pasian deihna a zuih ding nambat khatin na koih hi. Tua ahih manin ah tu laitak nungak pawlkhatte bang thupi mahmah in ah hih Tonu Maria mah bangin ah lungsim hoih nei ahih manin, pawl dangah pasal a neih ding sangin pasal nei loin om zaw ning ci-in ah Pasian thu hang tawh pasal nei lo zong pawlpi sungah nungak tampi, a piuci a sem tampi om hi. Tuate adingin zong lungdam huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih pawlpi sungah Pasian thupha kicing taka a ngahna mun panin ah pawl dang sungah sakramentu ngah nawn lo a, gupkhiatna picing a ngahna mun panin mun dang khatah paikhia in a pawlpi taisan ding, kha nuntakna suplawh ding, sihlawh ding cih pen ngaihsun zo lo ahih manin, pawl dangah pasal a neih ding sangin a piuci a sem ngam, Pasian thu um, Tonu Maria a etteh mi tampi om hi. Tua i pawlpi sungah tua bangin zong mi tampi om manin lungdam huai mahmah hi. Tua manin tuni-in ah Tonu Maria in ah hih Pasian thu pen nambat khatin na koih hi cih eite in ah phawk in ah etteh ciat ni. Tua khit ciangin ah ama ii kiniamkhiatna in ah na gen bangin kei tungah piang ta hen ci-in ah Pasian kammal upna itna tawh kiniamkhiat takin sang ahih manin, ama ii zuiche muh a teelna pen hoih ahih manin ah Pasian kammal a san manin leitung thu zongah sum tuan lo a, Joseph in zong amah pen Kha Siangtho deihna zui hi, Pasian kammal a zui cih a theih ciangin ah taisan tuan lo hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut dingah Pasian thu tawh Pasian deihna i zuihna hangin leitung thu ah sup ding tampi i sup ngamna in ah supna in piang loin Pasian mai-ah thupha ngahna in ah piang veve hi cih zong hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah pawlkhatte in ah RC pawlpite upna tel lopi in ah a upmawh tawh RC pawlpi in ah Tonu Maria bia hi ci-in ah, mipil dingah a kilawm pipi, Doctor Buai a ngah pipi nangawnin zong RC upna tel cian lo, kan cian lo in ah upmawh thu tawh RC pawlpi in ah Tonu Maria bia hi a ci zong om hi. Tuate in pen khial mahmah hi. Ahi zongin ah hihte pen mawhsak pah ding hi lo a, amau i thukanna, thutelna a tawm man hangin ah, amau in ah research bawl loin upmawh thu tawh gen ahih manin a bia a sa hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpi in ah Tonu Maria bia lo a biakna khempeuh pen Pasian kiang bekah Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah pia in Tonu Maria pen zahtak piakna in ah na nei hi. Tua ahih manin zahtak piakna i cih ciangin ah hih Lai Siangtho sungah vantungmi mahmah in ah Tonu Maria hopihna ah Pasian maipha na ngah zo hi, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi ci. Hail Mary, full of grace, hehpihna, Jesu daw, thupha khempeuh tawh a kidim nu ci-in ah ei leitung mite i phat i zahtak ding cih tharah Pasian vantungmi in zong a na zahtak numei khat hi. Tua ahih manin ah hih numei Tonu Maria i zahtakna in ah amah tungah zahtak piakna in ah khial lo a, ei bek hi lo in ah vantungmite nangawnin a zahtak ahih manin tuni in ah a zahtakte in ah phattuamna tampi ngah ding hi cih pen phawk ni. Hih vantungmite a zahtak numeinu ahi lo mi mawkmawk khat nangawn zong hih leitungah zong, leitung nasemte tu laitakin ah zong i Kawlgam sung bangah ci lehang zong hih ki-ukna lamah, thuman thutak lamah makaih, democracy makaipi Daw Aung San Suu Kyi nangawn zong pen leitung mite ahih manin leitung mite in zong kizahtak mahmah hi. Tua pen vantungmi a zahtak hi nai lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah vantungmi mahmah in zong thupha ngahnu, thupha khempeuh tawh kidimnu ci-in zahtakna tawh na hopihnu pen i zahtakna pen khial lo hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua khit teh hih Lai Siangtho sungah zong Kha Siangtho in nang hong ompih hi ci. Kha Siangtho tawh a kidimnu hi Tonu Maria pen. Tua ahih manin ah nang sungah Kha Siangtho a om leh Tonu Maria pen Kha Siangtho tawh a kidimnu ahih manin it thei ding a, zahtak thei ding hi teh. Kha Siangtho le Kha Siangtho kilangpang ngei lo ahih manin Tonu Maria a zahtak lo, a it lo, a en thei lo, zahtak piakna pia thei lote pen Kha Siangtho zahtak piakna a nei thei lote hi in ah, amah sungah Kha Siangtho om lo a, kha nin om ahih manin Kha Siangtho tawh a kidimte pen a en thei lo hi cih zong i phawk ding kong deih hi. Tua ahih manin tu laitak mahmah in zong leitungah thuman thutak tawh ki-ukna a deih om in, thuman thutak a deih lo a, aana siansanit a deih zong om a, tua nam nih om manin ah aana siansanit a deihte in ah thuman thutak a deihte langpang pah, thuman thutak a deihte in zong aana siansanitte langpang pah hi. Tua pen bang hang? A deih kibang lo, a mi kibang lo. Tua mah bangin ah Kha Siangtho tawh a kidim Tonu Maria pen Kha Siangtho tawh a kidim lo, Kha Siangtho a nei lo, kha nin a neite khempeuh in zong en thei lo, zahtakna pia thei lo le pakta thei lo, pahtawi thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Kha Siangtho a nei mi khempeuh in ah, Kha Siangtho a sang, Kha Siangtho a neite khempeuh in Kha Siangtho tawh a kidimnu Tonu Maria, vantung mite i a zahtaknu Tonu Maria pen zahtak siamin pahtawi siam ni ci-in zong hong hanthawn nuam ing. I biak Topa Pasian in a za a ngai mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.